NELLA PRECEDENTE PUNTATA Niente, sono morto alla fine, anche... Che palle, però, dai! Come posso io pretendere di... Eh? Eh? Già cinque ore in meno Ah, rottura di cazzo Vediamo come dobbiamo fare Allora Ah, visto che ho questi blocchi di nether Ecco, posso usarli a mio favore In che senso direte voi? Eh, non ce l'ha il senso Allora, tipo io scendo Faccio così E poi muoio Vedete? Vedete? Eccolo là Rottura! Allora, siamo di nuovo qua al cantaportalo Chizune? Poi io vorrei sapere chi cazzo è sta Chizune Madun Riproviamoci Allora, facciamo scorta di blocchi qualsiasi Eh, perché... Oh mio Dio Ecco, questo è quello che... Eh... Intendevo prima Refresciando la gravel che c'è nel nether Ah, tu intanto non fai un culo Oh, merda Ok Allora No, dai Pure lo scheletro Ma che cazzo ci fa Lo scheletro qua? Non è giusto Allora, intanto muori Tipo... No, eh? Sì, lo zombie Ma che cazzo... Ma forse sono le mie tombe Sì, ciao Ma che cazzo... Ma dai, perché anche a me? Ma dai, ma... Ma... Vi pare giusto? Vi pare giusto? Ma ora io mi faccio un'altra armatura Di gemme E mi sta... Eh... Sul cazzo farla Però, cazzo Eh... Facciamo questo Questo Il citrino che ne abbiamo abbastanza No, io mi sono stufato Allora, via questa merda Allora, con lo zaffir facciamo questo così Che ci dà il povero... Ah, bello La resistenza Quella che ci serve a noi adesso Allora, sapphire Eh... Citrine ci facciamo Qua i piedi Qua i gambali Con questi facciamo il... Eh... Coso Che proprio è molto gaio Comunque E con questo Facciamo questi... Qua Allora A me gli estremi Estremi rimedi L'avete voluta voi Ora mi armo di un'altra spada Di sto cazzo E ora vediamo Chi è che la vince No, perché adesso... Adesso basta Allora Ci armiamo qua Dei... L'armatura dei Power Ranger Vi resti blocchi L'ognito di merda Allora, intanto Così perché mi va Eh... Andiamo Tu zombie Come cazzo ti chiami Eh... So che a te ti piace Il reggaeton Però Io ho perso 26 livelli Cazzo Mi devo fare Mi devo fare L'ender Quarry Quindi ora Z Si è incazzato Vediamo quanto dura Z Con Il lag Mi dispiace per questo Tipo Cosa Epilettico Qua Per chi soffia di epilessia Mi dispiace per lui Allora Dove eravamo rimasti Eh... Rotti in culo Eh... Madaffacca Si, si Fate esplosioni Che cazzo siete Qua che fa esplosioni Eh... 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 Mostro di merda Eh... Eh... Mostro di merda Chi c'è più? Eh... Chi c'è più? Un altro verme rosso? Me lo ciuccio Il verme rosso a colazione Muori Muori Oh Apriamo la mia prima tomba Eh... Per... Ho preso quattro livelli Di merda Vediamo se ce la facciamo Prima che qualcuno Ci attacchia le spalle Io non le capisco Tutte queste esplosioni Da dove cazzo vengono E chi è che le lancia Soprattutto Dai rompiti Cazzo Dai che non lo abbiamo Tutto il giorno Sbrigati Cazzo vuol dire Ti sei rotta Ti eri rotta Dai cazzo Dai cazzissimo Dai mi sono rotto io Oh Grazie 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 Ecco nella mano Spada nell'altra mano Perché noi abbiamo Dieci mani No? Ma ciao Ma sai che non mi fai un cazzo adesso? Eh? Muori Bastardo Muori Muori Allora intanto tu Crepa nella merda E anche tu Ah Ah Mi avete rotto il cazzo Ah Cinque mila spade Tu mi hai un cazzo a posto Vedete? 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 Z vince sempre cazzo Madonna se non la smetti Con questa esplosione Ti faccio Ti do Oh Blocco i diamanti Così Steno Ma golden apple Golden apple è utile Dig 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 Ma questo si può equipaggiare Tipo così? No Non lo so Vabbè Tanto vale Che prendiamo questo E questo che mi E questo che mi Mi sembra importante Questo cos'è? Blocco of sapphire Buono Altro amuleto Brains Demolition expert Eh Sì Altri due di tungsteno E io queste cose Ne metterei Qui Allora Vabbè Facciamo così va? Tipo le cose preziose Poi vediamo il quarzo L'arco non me ne frega niente Le spade ormai Oh Mi hai rotto il cazzo Tu che fai Esplosioni Su esplosioni E qua gara ti prendo No Qua è alto Ah Blocchi Da costruzione A me Ma davvero Stai rompendo il cazzo Tu che Esplodi Ma che cazzo è? Ma chi è sta merda? Ah Sei tu Magmox Livello 2 Sti cazzi Ammazzatevi Cazzo sei Mi hai rotto le valle Mi hai rotto le valle Mi hai rotto le valle Muori Ma muori Alleluia Muori anche tu Nella merda Tutto Tutto Bucato C'è abbiamo Il nether Che si droga Ancora Madonna Le frecce Madonna Cazzo fatto L'ho buttato Si Madonna Se ti acchiappo Madonna Se ti acchiappo Di nuovo Ah Muori Uno Ah Vero Che c'è Il gol Iniziale Di 17 Gust Allora Tu che cazzo Sei Cosa sei Undertaker Ah La cesta Quella Della Genis Coso Si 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 Mi ricordo Mi ricordo Tanto vale Muori Porca Troia Uno deve Giocare Ah Guardate Che bella Come sia Non si Apre Sabbia Dimensional Breed Bucabè Ancora Muori Non si Apre Non si Rompe Ah Non si Rompe Ho capito Forse con una pala Perché faceva rumore Di sabbia Allora Fai il flower Mi da sto Coso Ma volevo i semi Ecco No Ah Si pienta sulla nether Che a posto Allora Ce l'ho Ce l'ho Ti odio Mangiamo Ah Che stermia Eccola qua Salva A posto Andiamo avanti Epilessia No Facciamo così Sabbia mobile Facciamo un altro po' Di Cobb Quasi Cobb Allora Uno stack Mi basta E in più Lo poso Qui dentro Insieme a questo Questo Me ne frega niente Questo Nemmeno Qua caccia Ne faccio a meno La sabbia Mi può interessare La goble Fa un culo I blades Si Buoni Il dark pickaxe Lo lasciamo qua Questi due spawner Anche se sono rotti Ci possono servire Questo pure Questo non so Che cazzo Me ne faccio C'è una di resistenza Night vision Fear Non lo so Cosa fai Questo ti levo Questo ti levo E fa un culo Il bono So boni E basta Ok andiamo Andiamo alla conquista Del nether L'avevo già conquistata Maledetti Quei cosi Quei vermi rossi Di merda E a vedere Che ci manda Il commento Oh Quartz Ah Visto che c'erano Degli or Strani Che non so Cosa siano Ora li andiamo A Guardare Erano or Neri Color Color Carbone Non so Magari Che cazzo Se no Smettila Smettila Mi fai Da un fastidio Mi dai un fastidio Ecco Muori Ah Che fatica Che fatica Ancora Quelli la Che si tirano Le bombe Non lo so Le capisco Le persone Non ci sono Un solo Finito le frecce Si si Ma tiratemi le cose Ah hai preso La cosa in faccia Ah coglione Ah coglione Sei morto Ah Coglione Coglione Sei morto Ah Maledetti Ah c'è un altro Ecco perché Tanto tu muori Così Nella merda Vabbè Andiamoci Di qua Oh Povero piccolo Zombie Eccolo Lo sapevo Nella sabbia Giustamente Certo Pure il fuoco Sembra giusto No c'è Via Pensione Resistenza Ci abbiamo Resistenza 3000 Tipo Ok Mangiamo Allora Allora Così si fa la strada Un vero uomo Lava rock Va bene Oh Gli zombie qua Rompono le palle Proprio Le palle Ah qui c'è Un'altra cesta Di quelle Vediamola subito Legno Che tipo Eh Queste sono sempre buone Il resto Ciccia Quarzo Quarzo Allora C'erano degli or Qui vicino Allora Se il portalo E' là Allora Gli or Neri Erano Da queste Parti Boh Me le sarò Sognati Non lo so No Ancora No Cioè Io devo fare Solo la spesa Di quarzo Nont'altro Porca troia Ste trappole Di merda Ma dai Ma veramente Una dietro l'altra Tutte e due flame Qua C'è un'altra Allora Nether brick Patate cotte Buone Le torce Se ne frega Eh dai Devo prendere Forza Ma sto cosa No Cazzo serve Se io mi mangio Il pane Dimensionale Cazzo ne so Vabbè Ciao Addio E' stato bello E' stato bello Druge Ah un'altra cesta Di quelle Patate Carbonone Gold nugget Ah guarda Endstone Eh t'ho visto Anzi Vi ho visti Venite Venite Uno Fare uno Fare un altro Yeah Allora Carbone Si dai Può servire il carbone Sabbia nonni Quello no Che sono sti Suosi Mystery motion Ah ok Ne avevo visto Prima uno E servono Fare Queste pozioni Qua Mystery motion Non c'è Ah ma la sei Tra l'altro Non l'ho provata Meglio che non la provo Veramente Almeno non adesso Vediamo sto pane Che cazzo è Tipo Ho solo Resistance Lo mangio Che mi dà Un cazzo Ah la Glowstone Vero la Glowstone La Glowstone E' buona Però vicino a una lava Non tanto L'ho spesa nel vuoto Che se ne frega Ma che so Che sono sti cose Oh Quei carini Guardali Si vogliono abbracciare No Quella ha detto no Sei stato frienzonato Level zombie Friendzone Level zombie Ah ma dove mi vengono Queste Ok Vediamo questa Cara Cosa Luminosa Addio Mi perderai nel vuoto Anche tu Anche tu Non so perché le rompo Se so già Che tipo Eh Qua invece Eh Questa è prendibile Oh mio dio La Glowstone Ah mentre Tra l'altro È quella la stessa Eh Sì Vabbè basta Torniamocene A casa Torniamocene a casa Muori La merda Oh guardala Maledetta Muori Nella merda Ah ma nel Backpack Facciamo una cosa Ci mettiamo La chest Pletti Della velocità Facciamo Una cosa Pilla Ma ok Eh Trappole No Cioè andiamo Nel portalo Che abbiamo Già fatto Ah eccolo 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 L'or L'or Nero Di cui parlavo Wither Shard Block No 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 E muori Cazzo Muori Nella merda Dove vuoi ma muori Con il culo Perciò erano questi Ma tipo Cazzo Wither Shard Pensavo che tipo I cosi Si seccassero I Zombie Un po' di Soul Sand Si servirebbe Per questi Eh Sono sul cazzo Un funghietto Olè Salve Sì Un altro Quarzo Un altro Quarzo Mangiamo Sto dimension Al bread Che non so Che cazzo È Abbiamo Il quarzo Che è buono Ci serve Devo farmi La Pied Ah Tra l'altro Non mi ricordo Che cazzo Di fine Ha fatto Quello Che avevo Coltivato Da ma che cazzo Fai Non mi ricordo Oddio La velocità La velocità Mi ricordo Il Fino Ha fatto No Che fino Ha fatto Il quarzo Che avevo Coltivato Allora Il portalo Il portale A 129 Metri Chi è sto Maiale Che ha Mi interessa Ho una chest Altro dimension Al bread Un'altra patata Col nugget Guardiamo Un altro Oh Oh merda Ah ok È stata una trappola Sicuro Questo Cos'hai Wither La prendiamo Questo Questo Altro carbone Sì Non me ne frega Niente Andiamo Cene via Poi Io lo prendo Sto Non so cosa Serve Ok Presa Scendiamo No Non sono stato Io il doppiatore Qua per I cicci Puzzi Allora Buttiamoci Scaviamo Ok Ce l'abbiamo Fatta E sti Cazzi Eh dove li metti Sti Cazzi Madonna No No Cazzo No Sto Cazzo Sembrano Importanti Da Prendere No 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 È sbagliato È sbagliata Giornata Amico Mio Allora Torniamocene Subito A casa Perché qua Mi sa Che Siamo fritti Questa Non l'avevo vista Carbone Carbone Torce Carne Via Oh mio dio Come l'ho schivata Non lo sa Guarda Oh porca Troia No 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 Maledetto Maledetta Lava Via Via L'ho capito Sì Abbiamo capito Abbiamo capito Madonna La mangio No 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 Aspettiamo che Qua ricarico la vita E E basta Va Ne ho Le palle piene Ho dato un altro paio di Vermi Quelli La rossi E ora Ce ne torniamo a casa Bellamente Perché Davvero Ne ho abbastanza Ne ho abbastanza Del nether Magari ci andremo Quando avremo bisogno Di alto quarzo Ma Per quello Saremmo Tipo Già provvisti Di Scusate Saremmo Già provvisti Di Un bel ender Quarry Allora Dammi la mia Esperienza Che è buona Torniamo L'applet A riguardare Episodio Precedenti Se ancora Non le Avete Visti Vede Che si dica Così Da Z-Liner è tutto vi consiglio di mettere mi piace se volete supportarmi, individere il video e anche lasciare dei consigli, commenti o del sole su quello che comunque sto facendo niente, io vi risaluto perché salutare una volta è troppo mainstream ciao a bloccati, ciao sole ciao a bloccati, ciao sole ciao